ni kau skang wo chung poremo nuh ou. Brang khe Aigupta sleing ching ye baihkhouh ye Kanan ha wo hatuitui ong ye tong ou. Abo somoi yo sleing je baihkhouh ye aphai kangla wo bosi 40 tongmo ni somoi yo, bosi 40 thaoh tuitui khe ong tongmo somoi yo, kbangma Isor ni lam no pheh ye, Isor ni kau la ya ye, tini Isor bai khe sasti lai kma thanngnai pho no gbangma tong ou. Ma khe mthu nang khe brang Kanan ha wo hahnai ong thanng ha, ongba Kanan wo khe ye Isor bai khe brang no kau kchaih yag ou. Nrao Kanan ha wo hah phuh wo nrao tongnai chánai joto nrao betha khe ye khallai di. Nrao no jati gboing slái bang ba goti yo khe ye ang le jati dei khe nrao no saikhouh lam ong ya. Mai se khe nrao ni mchoi mchu Abraham asong jug ching ye nini jati no ang sorgo ni athuhkhroi bai baha, tui ni haching bai baha khe ang banang nai hing ye choungmo. Nini thing yo kau khamo tong ba khe ye, bini thing yo kau khamo tong ba khe tini nrao no aini kau la yag ye tongphi pho, nrao no bera khuimai ya ongmo le abo se. Are hing ye boro wo Isor Mousi no láiphla ye sa ye khnari ou. Abo dei khe brang khe Jordan taoh bo toi reing ong tong ha. Ujana darla ong ha sing khe, Kanan ha ong ha sing khe, yang na dei taoh bo bung ba dei yo brang tong phuh somoi yo Isor bai khe kauthai yag ou. Nrao ni khe hamanai bai chánai le Probhu Isor nrao maya chámo chouh se. Are ong ha sing khe, tini nrao le jati dei khe kmui nai tong ou, jati dei khe nosto ong nai tong ou, jati dei khe nrao sleing kláiphi nai tong ou, jati dei khe nrao mloing khe ye bentola wo chitouh nai tong ou hing ye sa ye khnari ou. Abo dei khe darla dei khe ye tongnai Kanan ha rao tongsa ou, abo ha wo brouh gbangma tongsa ou. Brang are, ekhe nai hing nai ba, chungba bo brouh no brekhe mchemphi mai nai, brouh gbangma bo sa khe ha pouh khe pung ye tongmo le, chung brekhe brang no mchem ye bo ha wo chung tongmai ni. Ano chini khomota kroi hing ye brang chounglai ye khaphang gulma ong khna. Abo khe Isor brang bai pa tongmai naima ni kau, tongnaima ni kau sa ye tong. Nrao bai, nrao abo thanng ye pa tongnai jati rao le, are siya khe ktorma, klauma, kchuma khe jati ktor pho no ong ye tong khna. Maya si khe nrao ta kri di, Aigupta sleing se nrao baihkhouh phuh wo toima kchaoh rao, nrao baihnaima phuh rao ang brega samung tang nrao nailai di. Nrao ni mkoih bai nije nije nrao nuh ye tongmo dei khe ye, abo nrao bai pal tongnai jati rao no le ang mchem nai, ang zai khe nai hing ye Isor Kchusoyang bo no sa ye tong. Jemon abo dei khe ye Canaanites rao, Moabites rao, Jebus rao, abo Kanan ha wo Israel ha rao tongnai zaga wo tongsaonai rao bai khe brao jurdo rilai ya sing khe, brao le jemon biaram mai ye, boina mai ye thoinai khe se lop lop khe thoipai thong. Abo sa khe Isor Israel khaohkhlau bai, jati khaohkhlau bai khe baido ong ye, bini jati boina bre khe ye, Isor skmoihmo ni kauma. Boro wo betha khe Josua pornai asing khe chung nai. Brao ni wakcho are khe suhing phi pho se, yangkhong dol dei khe nuh hing se, khe jati le khaih bum se ong ha. Abo re khe ye Isor brao ni khaohkhlau bai khe samung tang. Abo dei khe tini phungai yo takhu angkhu rao chung betha khe choung nai asing khe, tei pho sa de chini jati no Isor rungma khe thum ye, bo Bru Baptist Church ni deing yo khe ye chung no thum ye, ekta jati keha khe Isor chung no banang ni choungmo ni bo goti yo khe ye, tini bung jeba atiyar pho bung saikhouh lanai chung si ye nai khe no. Aro mo kano chung kri ye, koloi ye, abre khe a chung le bung no bre, beno bre khe paisa nai. Chung le paimai nai, mchemmai nai ya chini khe, chini slái ktor, chini slái kma, chini slái knang, chini slái krung. Chini slái se bau bo chung kutongmo karna wo khe ye, chung le phaingpai ni ya le hing hingmo ni khaphang krimo ni khaphang no nrao ta chounglai di. Ang se nrao bai pal tong ha sing khe, sleing je no baihkhouh phuh somoi yo ang nrao khe samung tangmo khe ye tangnai se, ang no ang se nrao bai pal tongnai hing ye Israel bsa rao no hingmo dei khe tini Isor chini thing yo hing ye tong hing chu si ya khe ye nang ou. Are ma kano boro wo, Deuteronomy bsong song chai yo nai ya sing khe brekhe jat khe nuhphi ya la. Aini kau yo nrao da da la de la la ya, nrao no chai nai ni mchung bo karna wo khe ye nrao no sasti ang la ou, bosi kurnoi haphai kangla wo, haphai bainchi yo nrao no ang tuithe yo kosto bai khe ye. Ade khe ye young khangrai bai khe nrao no ang ba ou. Maya stem nrao no ang chá ye nainai choung bo khe nrao bsaha jora wo ang no maya chámo thu, ang no maya chámo thu phi ha la hing ya sinai mchung bo karna wo khe ye, sakurnoi ni lama no ang no tuinang ya ye ho, bosi kurnoi ni lama no nang se hing ye Isor kau sa. Maya stem nrao ta kri le tini yo le nrao ang no maya chá mi ang si ha. Mihring hi chhang chá de mnung lo va, Lalpa ka thu tin chhuak in an nung zawk a ni hing ye. Mnusu le chámar nungmar mang bai khe thanng ye tong ong ya. Isor kthang ni kau bai khe se thanng ye tong hing ye, boro Israel bsa rao no sa ou. Herma takhu rao mkhu rao, tei skal purthimbi chá ye nuhnai no chung khaphang wo wai ye, khaphang wo tor yag ye, bini jati no pomsa ye, bini jati no kuchu khe nai ye, chung bo hase khe nai ye chung tongnai ong ya. Isor kthang Kchusoyang chini khakhor bai bai tong tong ba karna wo khe ye, Kchusoyang le chung bung no maya dak da chá de chá chá ya, abo no chá nai nai ong ba karna wo khe ye, bo state khongtham thao ya khe Bangladesh song ye chung no sei dai sai dei preing dei khe chung no ting ye tingram kauma se. Abo khe abo jo Israel bsa rao khe bosi kurnoi, haphai bainching yo guraimo ni jo le thao sai phaimo dei khe ye, Bru jati ni khe pho, bo ha khongtham khongbroi chung no gurai ye tiyagmo. Somoi thao sai phaima karna wo tini yo chung no Kanan ha wo chung no soi ni mchung ba karna wo khe ye, Isor kthang chung no tui khe sai phai chung si ya ni khe nang. Isor kthang Kchusoyang chini khakhor bai dong ye, chung no taoh tuithe tong hing chung si ya ni khe nang. Miya hor pho ba ale tang sa ha. Are ma karna wo khe ye tini Isor chini khakhor bai khe tong ha sing khe, chung tma no kri phi ya nai. Bai bai khe jur dong lai, tainai soilai ong nai hingmo ni kauma ong ya mani. Isor se tini chung no tuithe tuidura chini khe nangmo le bung si ou. Chini khe kmammo le bung si ou, chini khe asi baja je thunai le bung si ou, tai pho Isor ni kau chung pore thanng. Nrao se aini kau la ye aini khorang no khna ha sing khe, nrao jabo te asi ba thunai. Maske nrao se kau la ya ye kthung chá ha sing khe, nrao chánai manoi le sing bai phui chápai khe nai. Are hing ye Isor samo chung boro wo nuh ou. Tini yo tma manoi chung saikhouh nai hala. Jati dei khe choungnai ha sing khe, beno chung kalaimaimo manoi tongmung ha pho chung kalaimaimo kroi. Gnang ongmo manoi yo de, tini kangal ther se chung. Snung ye rungmo lama wo de, krungpaimo lama wo de, beste ha se ther se. Abo khe nouhkhong muhkhong wo dare khe nainai bo le, tini beste ha se ther se chung. Mungha wo Bru jati ni khe ye bakha no mai nai manoi kroi. Maske aro hingphi pho, chini khe bakha no mai nai kroi manoi ong ye tongphi pho, kusu ther no se Isor le tuisa ye saikhouh ye la ye, bini mmung tor mai nai, bini mmung chomotkar ong mai nai man khe ye, Isor saikhouh lam la bo se. Mari ksu ther mano pho, Isor bini bsala Jisu Khristo achai ni mani khe ye samung yagmung la ou. He abo dei khe purthimbi yo Israel bsa rao no Isor bini mmung chomotkar ong mai nai bai bini mmung tor mai la mai nai saikhouh la dei khe ye, tini phuaing ni somoi yo chini Bru jati no pho bini mmung purthimbi yo ksaimai nai mani khe ye, breza khe ha bala khe chung simai ya. Master tini yo le bung haba la sai tong ha. Yak moi la sai tong ha. Herba karno khe nung bai ang le Isor jati bsing yo jati gbang thaoh ongba khe Isor saikhouh lam thung ya. Jati bsing yo jati gnang thaoh ongba khe saikhouh lam thung ya. Jati bsing yo jati kau kmai thaoh ongba khe saikhouh lam thung ya. Jati bsing yo jati gbang thaoh ongba khe saikhouh lam thung ya. Nrao le tuke nai ya sing khe, boro wo Kanan ha wo ni jati joto ni slái sisa thaoh se. Maya se nrao ni mchu mchu jug wo ang kau khamo tongba khe nrao no saikhouh ya youh ya, maya chá ya youh ya ongmo tong ou hing ye, boro wo tei pho poremo chung nuh. Are ongba khe tini are, eke somoi somoi le uaingsouh ye nai ou. Bru jati no ba Probu no ba bsa maya cháthai phinang. Tini yo bodei khe saka sata uttor dikhin tongnai. Para kto pho tongmai ya. Sekhouh sekhouh khailai nai rao. Abo dei khe nokchu noskang pho pal khe tonglai mai ya, bahlai ktulai tongnai rao. Khamai khasi nangmo ba bo tini yo khe ye para kto khamai ong ye tongnai Bru jati. Khausi grao, abo je ba bo hamya joto suh le Bru jati hing khe thekhlai ye tongmo brouh rao thing yo. Nung maya chai bodei khe chung no sosani choungmo tma sa torthai nang hing ye somoi somoi le Isor thing yo pho ma samo dei pho no tong. Aro tini phuaing ni somoi yo takhu rao mkhu chbai thang khe chounglai ye nai na. Israel ni history betha khe mkhim chikri khe karnai ya sing khe, chini Bru ni akol bai khe solaimo gbangma tong ou. Maisa abo ni baoh tini khe tini Bru jati le Israel pai je hing ya, ang hing puiso kar hing ya. Aro hingphi pho tini Israel jati no Isor tuithemo dei bai, tuidulmo dei khe Bru jati no pho Isor tuidul choungkhna do hing ye ro no lamai nai le ma to tong ou. Boro Jeremia wo tei phuh wo chung poremo tma brekhe nuh hing ya sing khe, bosi 70 nrao ni khe ka sing khe, Babulon no moimo ka sing khe ang nrao thing yo phainai rao bai malai nai hing sa ou. Bosi 70 le Babulon sleing wo Israel bsa rao no grong khusi tong ou. Bung malai phai ya. Jesa Israel bsa mrung sa poisa khe gra kho bung. Nrao jolai thai ha. Aro ma ka nrao boro wo nrao kosto ri gra no ang. Ang no nrao khatung ye, sikhouh ye, pherao ye, khoma saing ya poicha le nrao no aisa khe gra kho hing ye, Isor Israel bsa rao no Babulon sleing wo grong khe khusi tong ou. Arphuh somoi yo brao ni khaphang pherao ye, Probhu, soiteng chung tang dera gra ha. Nung no isa khe ong bai nung no saohtei pherao mon bo goti yo khe ye chung dam mai gra ha hing ye, brang ka ye, kau ye, abre khe khe ye, ongpai somoi yo Isor sa ha boro wo. Probhu le bare khe sa wo, Babulon ni khe bosi 70 ka sing khe nrao bai ang malai phai nai, nrao thing yo ang kau kham no pura kari nai. Bo zaga wo nono pherao ri phi nai se. Nang khaukhlai bai khe ang choung tongmo le, ang si ye tong manoi kaham, manoi hamya, manoi kaham hing ye. Tini betha khe chung nai tha sing khe, Sangaja Kosom Tumpakua wo, chini takhu Baptist rao, skam rao, Bru ni thing yo khupor kam sanai nang ou hing ye, tini mma mma zaga wo phai ye, chini Bru aphuh le sapta ong ye, khanglai ye, pilai ye, abo ni khe taoksong taoksong chung ye tong phuh somoi se. Abo khe brao chini te khupor kam saphai ye, tini brao bai pal khe chung tong ou. Tini yang khaukhlai bai le, Presbyterian area ba khe Presbyterian ha rao bai khe nrao mondir thang khe tonglai ou. UPC bai phano tong na, Salvation bai phano tong khna. Abo khe chung phano yang Baptist rao bai khe ye, mondir thang khe chung tonglai ou. Kau skam rcha ye, kau skam bai kau sai, kau skam bai jeba pho soi ye, abo khe kau Bru le tini nuhnai kroi. He, abo khe tini brao bai brao no chung moi ye, Isor no moi le moimo nai, mphi pho tini brao ni tola wo khe chung, brao ni yapha haduli wo khe ye yang brouh phung tho, yang brouh phung tho, chung tonglai ye Isor no chung moi lai jao ta khurang khurang. Tini yo Baptist kouhra ni mmung bai Presbyterian kouhra ni mmung, Salvation ni mmung, UPC ni mmung khe chung Isor no moinglai ye tong ou. Kono hamya ong ya, kaham se. Are phi pho abo somoi no Isor mthaoh ha hing ye, mthaohnai chung saiphai hing chung si ya nang khe na. Bini mmung bai khe ye chung Isor se top khe sa ou. Asirbad pho no souhphai ou. Maska abo asirbad le abo mmung mainai rao ni sahka wo se klái ye, chung saingsanai rao ni sahka wo le kaphreh thanng ou. Mami bini mmung bai khe chung saingsa tong ba karna wo khe ye. Asirbad phaikhlai pho tini, aboro brao ni sahka wo klái ye, chung aboro ni tola wo tongnai rao ni sahka wo le asirbad kláiphai nai ya khe ye kaphreh ye thanng. Mami, Bru ni mmung kroi kho aro wo. Amo karna khe asirbad je sa saing pho phaiphi pho tini, kaphreh ye chung aboro tola wo tongnai rao ni khe le, chini thing asirbad souhphai mai ya khe ye tini ong ye tong. Abo khe tongdei chádei, tongdei chádei Isor no moiphi pho tini brao bai pal khe ye tongmo karna wo khe Isor no de moiphi no, brao no de moiphi no khe chung ong ye tong. Israel bsa rao pho Babulon no brang tong phuh wo. Are ba le brang, Babulon no rao bai pal tong Isor pho no brang top khe tong ou. Maske bini ha wo tong ba karna wo, bini jati ni tola tong ba karna wo, jesa ha brao Isor no top khe samo le, Isor ni thing pho souh souh khna. Are phi pho tini Babulon harong tola wo tong ba karna wo khe jeba asirbad souhphai phi pho Babulon harong se mai ye chá ye thanng. Ba khe tongdei chádei bo se kurtham chi ka sing khe, kanong kusomung ye Babulon raja no, Babulon raja no Media bai Persia ni raja se mchem phai ye, abo raja Kura raja cháphai ya sing khe, Israel ni tongmung chámung no nai ye beta khe mang kha ou. Hai nrao ba, ma breza brouh bo, boro Babulon no tongnai rao tongmo dei khe bo no tongphi ya lei. Ma yang khakhlo sruh nai hing se nrao le prathana bo khe phi tong lei. Are hing ye raja Kura nai ye mang chá ou. Hai chung le bo ha ni brouh ong ya. Zion ni brouh, Jerusalem ni brouh se chung le, Juda rao se chung le. Maske chung Isor ni khe tang deramo tong ba karna wo khe, boro chung no sring khe tuibi ong se hing ye, saspai khnari ya sing khe, bo le chayama poto se. Are ba khe nrao ni ha wo thanng ye, nrao ni Isor ni nije nije kuarenouh no, no tangnai nang ou hing ye, raja Kura ong nai brao no permission ri ha. Bosi kurtham chi ka sing khe, bosi kurtham chi Babulon no brao muipai pore wo, raja Kura bai, raja Kura ni khaphang wo Isor samung tang ye, brao no Jerusalem wo thanng ye, kila rao snam ye, abo dei khe tre temple tang snam phi nai khe ye, abo Zion no Jerusalem wo Isor kthang no bajuh nai khe ye, brao no permission ri ou, brao thanng ou. Aboro se brao Isor choungmo khe malai, Isor bai malai ye, tini sasuh bai hamcha Israel bsa rao ong ye thanng. Abo dei khe tini chung pho bini jati bai pal khe ye Isor no moilai ye, brao no pho no chung moi ye, Sang ni pakhua bosi 16 bosi sku wo khe BCM rao Bru ni khe samung tang bosi kurtham chi khrup kamo se. Tini mma wo se, phola wo se chung brao bai pal tongphi pho, mma wo se brao bai pal tongphi pho, khaphang wo le chung sling klái tongphi ta khurang khurang. Tini chung no, achang achang se, no are khe di, are so di, are rai di hing ye chung no mma pore thore phi ya ongphi pho. Tini brao tola wo chung tongmo bo goti yo khe ye, khaphang wo phola chung sling klái ye tong. Abo sling ching ongmai ni mani khe ye, Sang ni pakhua mei no kha sapholma wo Isor Bru Baptist Church kusari ye, abo je phola wo le flag sung ye, independent Isor Bru jati no ring khe chung abo nching chung nuhmai ou. Herma khe abo nching ye chung phai ye, tini yo Maimon ba gode abo nching ye chung Bru Baptist Church ni mondoli tuisa ye phai ye, tini yo chung thai campaign nang ya bai khe ye, brouh gbangma taoh wo bo Bru Baptist Church wo phai ha. Isor ni sremsa rao no bosi 60 chilai skang no malai phainai hingmo. Tini yo BCM rao Bru rao thing yo samung tangmo, bosi 60 chi judi lai ya sing khe, khroh wo bosi 60 chi khroh wo khe Bru Baptist Church phiyag ye.